My correct correct people, how una dey? Wetin dey happen? I don bring another gist come for una domot o. Una know say that boyfriend, that Igbo man wey be say Iyabo just say him capture him heart. Diggers Association of Nigeria don go dig dig sotey dey dig the man out. Make I yarn una wetin happen. E never even reach 5 days ago wey Iyabo just come out o, come dey do video, come dey happy, come dey do her face baby baby, come make up like this, come wear fine clothes, dey for video, dey do nyanga. You know say she fine, you no go even know say she don born two pikin. Na im she come out o, ha, come talk say Igbo man don use rubber capture im heart. Chai, everywhere don burst like this. People come dey say, ah ah, Yoruba girl like this. She come talk say, chai, this Yoruba girl heart has finally been captured by an Igbo man o. Na this thing wey she put o. Na this thing wey she post o. Na she post am by herself o. She come dey thank am say, Obim, thank you o. Obim, I dey thank you say you dey love me like this o. Obim, I dey thank you say you dey lift up my spirit. Na so Iyabo just dey do. People come dey ask say, who be this Igbo man wey be say Iyabo just dey talk? We wan find am, we wan find am. Before we go find that man, una see this first picture wey I write ex-boyfriend. This man wey una dey see so, na Dino, na one Nigerian politician wey get money waga waga. Na him be Iyabo Ojo ex-boyfriend o. Dem dey do boyfriend girlfriend for how many years they do am o? We no know wetin happen. They come quarrel o, come dey do, this one go do video about this person, this one go do. That time e don tey, be like I still dey small that time. I no know, make we continue sha. So na so the thing happen o. Ha! Now Iyabo Ojo don finally catch an Igbo man. They say the man get money. Na this man wey una dey see so, him name na Polo. Na correct businessman, Igbo man wey they say him get money. They say him get money pass money like this. I no know how I go put am. Na wetin I hear o. They say him get money waga waga. Hey, him get plenty money. They say now they bring him heart, bring Iyabo Ojo heart, they jam am together. Say now their heart don dey become one. Say very soon o, they fit marry o. Una know say people come dey talk, come dey talk say Iyabo Ojo wan marry. Say Iyabo Ojo, this man, shebi e say e no go marry man wey married man. Say this man don marry. People come dey dig, we come dey dig. I come carry my hoe, carry shovel, we come dey dig, dey dig. Make we check whether this man na married man o. But if una look this man now, una go know say the man don old. E no go be single man. Rather, he go be divorce person wey don divorce before. The thing come, the koko be say, they say the man get children. You know say Iyabo Ojo too get children. Iyabo Ojo get two children. They say this man get him own children o, like Iyabo Ojo get, but he no get wife. Plenty people come dey talk say be like him wife run comot. People come dey say, e sure say no be Iyabo Ojo comot, make the wife run comot. My brothers, my sisters, na lie o. No be Iyabo Ojo make dem run o. The man don dey single since before he met Iyabo Ojo. So no be Iyabo Ojo make the man run, and the man no be married man. He get pikin, abi pikin so, he get pikin pikins, but he dey single. Hey, plenty people, eh, people come dey happy. You know say plenty people like Iyabo Ojo. Me sef, I like her waka waka. As I be Igbo girl like this, I dey happy say Iyabo Ojo, Igbo man go marry am. Chai, he go dey knack Igbo like this. If you know say this woman fine. But the koko be say, this woman wey una dey see so, na 44 years wey she dey o, but you no go know. She even fresh pass plenty people wey be say dem dey 20. People come dey talk say dem dey take that injection wey be say Tonto Dike don show before, wey be say dem dey take am, their body go dey young, they no go be old mama youngie again o. They go be youngie, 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 youngie o, until they reach 100, they go still be youngie, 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 youngie. See that medication wey dem dey drink o, and they say Iyabo Ojo, you know say e get money na. Na only two children wey e get, and im daughter dey do well. for im flexing job. Im dey do well o. So money no be problem. Iya Bojo dey eat better food, dey take care of herself. You know say the other since wey be say she do her teeth, she no dey close her mouth again. If you watch this picture here, you go see how she open her mouth. Make I yarn una. She do her teeth o, her teeth come fine pass all the teeth wey dey for this world. So my correct correct people, na this man o wey don capture Iya Bojo heart. Im name na Polo. Na wetin I say make I come tell una o, before other people go come dey tell una, una no go believe am. Abeg, my correct correct people, if you watch reach here, you never subscribe to my channel, wetin you dey wait for na? Abeg, subscribe o, so that you go dey help our Aproko ministry. I don dey go o, I don dey go my house. Make una watch dey go una house o.